ya kabin. Shalom. Majelis HKBP Jalan Lurah Pasahatun sudah ruas. Suaksoni nang tamu naro di Tikion. Selamat beribadah. Suaksoni manang di amang doi nang mengikuti live streaming di Jabu Nabe. Selamat beribadah madi hamu. Selamat hari Minggu ma. Tapuji matuata marede mahita sia buku ede nomor 510 ayat syara ayat 2 ayat 3. Avenido,
Mar hite-hite gorni debata ama, doho gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho gorni to diperbadia na tumapalangi doho tanoon. Amen. Hodo ali Jehovah dihalungutun rohaku, ali debataku, marhaposan tu hodo au, saya unang paila au, asa unang marsurak-surak akka musuku mida au. Rakta heta gamon tersurak manangise sian akka namaka posiho ali Jehovah. Saya pabotohon matu au akka dalanmu, jala ajar hotu au akka bogasmu. Sadarion maroho tuani manopot jorona, beta tasoba maibana. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan na tumapalangi do tano, hinoroni asini roham do ubain saat hamitu tano huria na ibaruon. Leo matu huriam tondim na badiyai, dot hamalon sian ho. Asalam rarat dalagada harajonmu di tonga-tonga ni hamion. Sailehon mahiras ni roha tu naposom makatahon hatam, asalam dinggan huriam marhite siani. Pergugui mahami mangului ho di bagasan hapor siaun na toktong asamanan hami sahak ro di ujungna mar hite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimaita sebuku di nomor 40 ayat sada dohot ayat 4. Tatangihon ma patit ni debata di minggu sadarion tersurat di Titus 2 ayat 10 tolu. Laos diajari do hita pai maimahon hatuaun natahirimi dohot hapapatar ni hasangapon ni debata nabalagai dohot joho Kristus Yesus si paluai ima sahakna rak mangidugu magita tu debata lau mangulahon patit nai. Ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na hombar tu patimi. Amin. Mari dimaita sebuku di nomor 122 ayat 1 ayat 3.
tatopoti madosata tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pergogo na suatu dosan para siroha na sumurung. Aman ni Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Hami halak perdosa na dangolon rotu jolo ni bangsa habadiaumi manopoti jala menganggukun dosa nami. Masai jodoh warsa ki hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pembenan nami narwai. Dang huhawolongi hami ho sian nasa rohanami. Dohot nasa ate-ate nami. Do nasa tod dinami, do nasa gugunami, nang dongan nami, dang dosod diri nami hubain hami. Di baheni, tamado rimasanmu jalau humamu hami di tuhamatian saliling nililing nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham na gurangi mangidosian nasa rohanami hasesan nidosanami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham si pangulu hami dohot ala ni guarmu na badiai ale Tuhan saya si maroham di hami halak narangolon amin. Baga-baga taringot tuak kadosata molotung arong manangise na mardosa arong do pangodiata di amai ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai jala ibana do pardengganan taringot tu dosata alai dada holan taringot tu dosata do taringot tu dosa ni saluhut portibion hasang apa ma di debatana di gijang amin. Mari demahita siap buku de nomor 547 ayat 1 dohot ayat 2. Tabi gema trupo epistel di minggu tasadarion
Imana tersurat di Pesalmen 80 mamuka maisan ayat sada sa rodi ayat 8 tajahama marsika soring. Edde sian si asap Sai sungguli mahagogoonmu di joloni Efraim dohot Benjamin dohot Manase jala sai Roma ho mangurupi hami. Ale Jehovah debata sebaot sedia lelengon marmusu tihas ho mida tangiang ni bangsom. Di bahen hodo hami ripe badaan ni hobbar hudul nami jala saya dielesi akka musunami do hami. Ima saatna mertua mana tumangion hatani debata jala no piopsa. Amen. Mari demahita sebut kuede nomor 253 ayat 2 dohot ayat 3. Tidak kon maha porsiau tai songon nah tidak kon ni dongata sa porsiau di sadok pertibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pergogo na suatu dosan na tumo pelangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesadai imana ni tubuhon ni si Maria na gabe-gabea seton di porbadia andora soa bubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di penghuman ni Pilatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubuh na toru dung ditanom na mangulus dari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul siamun ni debata Jehovah amanai pergogo na satu dosani di sima imana pa ima mulak sogut tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea diton di perbadia jala rosa da huria nabadia huria atau panala Kristen akan nabadia do dia sesani dosa do dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate do dihangoluan no sara suda
Amin. Tapi ke matiting Lancia, Gracia. Cor Gracia. Tapi ke matiting namasa di Huriata Sadarion.
Horas. Horas. Puja Hamimah tikting namasa na adong di Huriata. Nama minggu ta sadarion ima minggu Advent Parjolo. Topik di minggu ta ima dungo laho manomonomu haroroni Kristus. Na Parjolo sian marturia. Pilihan operasional gereja. Pada hari ini Minggu 3 Desember 2023 gereja mengumpulkan dana untuk operasional Huria. Amplop tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke dalam kotak yang sudah disiapkan dari diakonia. Natal Sekolah Minggu. Natal Sekolah Minggu diadakan pada hari ini Minggu 3 Desember 2023 masuk pukul 13.45 sampai dengan 17 waktu Indonesia Barat. Maka dari itu diharapkan untuk seluruh anak sekolah minggu kelas PGTK A, B, dan C hadir dalam acara tersebut. Natal PPD Distrik 18 Jabar Tendi. Pada hari Selasa 6 Desember 2023 dilaksanakan Natal PPD Distrik 18 Jabar Tendi bertempat di HKBP Bandung Timur, Resort Bandung Timur, masuk pukul 14. Yang mendampingi adalah pendeta resort dan pendeta fungsional. Natal Lansia. Pada hari Jumat 8 Desember 2023 diadakan perayaan Natal Lansia Distrik bertempat di HKBP Semarang Barat. Seksi Lansia gereja kita akan mengikuti kegiatan tersebut. Yang mendampingi dari gereja kita adalah pendeta Todo Tua Sirait MTH. Warta pemberkatan nikah yang kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Stephen Rosenberg Mikael Kristison Aritonang Eskom, putra dari Bapak Dr. Andus Rusli Dharma Aritonang almarhum, Ibu Bibil Pro Krista H. Boru Siagian, yang beralamat Jalan Kolonel Masturi nomor 101 Cimahi, anggota jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi, masuk week 5, dengan Saudari Rika Stepianti Boru Pasaribu SAB, putri dari Bapak Y Pasaribu SMHK, Ibu Pinondang Boru Sihotang SPD yang beralamat di Kompleks Soreang Indah Jalan Anggrek Blok A nomor 8 Soreang Bandung, anggota jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu 9 Desember 2023 di HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi dimulai pukul 8.30 Indonesia Barat. Ibadah sore dan ibadah sekolah minggu. Yang pertama, ibadah sore dan ibadah sekolah minggu sehubungan dengan perayaan Natal sekolah minggu, maka ibadah sore dan ibadah sekolah minggu pada hari Minggu 3 Desember 2023 bergabung dengan ibadah pagi. Libur sekolah minggu terhitung mulai 10 Desember 2023 sampai dengan perayaan tahun baru 2024, sekolah minggu beribadah bersama orang tua. Baptisan Kudus. Pada hari Minggu 17 Desember 2023 dalam ibadah siang, gereja kita akan melayani baptisan kudus bagi jemaat yang akan mengikuti supaya mendaftar ke Sintua masing-masing atau ke kantor gereja dengan membawa fotokopi akte kelahiran. Donor darah seksi kesehatan. Pada hari Minggu 10 Desember 2023, seksi kesehatan akan mengadakan donor darah. Dimohon kepada jemaat supaya mendonorkan darahnya. Setetes darahmu berguna untuk menolong sesama. Proyek pembangunan terhitung mulai hari ini, hari Senin 20 November, proyek pembangunan sarana dan prasarana gereja kita dihentikan sementara. Demikianlah warta minggu kita pada minggu hari ini, Minggu 3 Desember 2023. Tuhan Yesus memberkati. Merede mahita sebuk kode nomor 354 syada uhut papungu pilihan
1A, 1B. Yang mahita damini debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Advent marihita saluhut na. Huriani Tuhata yana gabi jamita di minggu Advent na parjolo di bagasan sadarion tersurat do di Markus 10 tolu mamuk kami sian ayat 24 sahatu ayat 37. Markus 10 tolu mamuk kami sian ayat 24 sahatu ayat 37. Marsika soring mahita majaha. Alai di akaari duk salpu hapur suhon odeng makolom mamataniari jala dang marsino dang be bulaning. Jadi daun nasidama anak ni jolmairo marhitehon obun
matat hagogoon dohot hasangapon godang. Alai sian hau araima guru hokamu tudosanna iadung martunasi pucuna jala rukar bulungna boton muna ma naung jonok partaunan las yas. Siti tudo hatakon tuhamu nasotu pasal pu bangsoon sojolo songgop sasudenaing. Alai anggo arina doho sadi harina dangadong nau botosa nang suru-suruan nana di Banua Gejang nang anakipe daholan amaing. Upamana songon halak namar hutasada namanadiko jabuna disagiho do huaso tu akana posona tu ganup siulaun nabe jala dijaga pitui didokon marjaga. Sotung jupak sahamu modom dinaro ibana topu. Olat ni ido anggo sahatna. Amuna akamang doho tamuna kainang di bagasan taunon tutu dakter rasa nunga masuk hita di minggu Advent naparjulu. Dakter rasa minggu tu minggu manang bulan tu bulan naung tadalani di bagasa tahun 2020 toluon jala saunari masuk mahita tutu tu minggu Advent na parjolo manang tahun parhuriaon nai baru tuhita di bagasa tikion. Jala di minggu Advent na parjolon amang inang ia nagabe topik ni minggu ta ima berjaga-jaga dalam menyambut kedatangan Kristus manang dihatai Batak didokon tungo laho manomunomu haroroni Kristus. Alanido amang do tamuna kainang sada nagabe suku-suku tuhita di bagasa tikion masuk hita tu minggu Advent na parjolo. Ahado horoa lapatan ni Advent manang hata Advent on. Hata Advent na marharoroa dui sian bahasa Latin. Ima Adventus lapatan na kedatangan. Manang molo di hata Inggris didokon coming. Manang molo di hatagorik di dokon parusia. Jala secara umum molo menaringoti taringot Advent hita khusus doon menekankan agar setiap orang percaya mempersiapkan dan menanti kedatangan Tuhan yang kedua kali. Hidup baina molo tajaha konfesi ni HKBP amang inang ima di bidu 10 ya di bidu 10 taringot tu kedatangan Tuhan manang taringot tu parusia manang na tagwari nakiningan na managam duhita di ari haroroni tu hatta na padua halihon di konfesi HKBP di bidu 10 jelas do dibaritahon di si bahwa Tuhan Yesus akan datang
kedua kalinya untuk menyatakan Yerusalem baru sebagai penampakan keagungan dan kemuliaan Allah. Dan saat itulah dunia ini berakhir. Tidak ada seorang pun yang tahu kapan waktu Tuhan itu datang. Nah, oleh sebab itu setiap orang percaya harus siap siaga dan berjaga-jaga di dalam kesetiaan dan pengharapan akan kedatangan Tuhan, karena saat itulah berlaku hukuman dan kasih karunia. Alanido amang do tamuna kainang atpen lapatanna manomu nomu. Alai songon naung somal tabege dadabe manomu nomu. Dadabe menanti kelahiran Tuhan Yesus Kristus behita di bagasan tikion. Allah kelahiran Yesus Kristus itu nunga masai 2000 tahun nasalpu. Atom dia do natatomu ima ari haroroni Tuhan Yesus na parpudi jalaido na digobarhon nakiningan di ayat 26 di bagasan turpukta sadarion ima idoko disi jari idaun nasidama anak ni jolmai romar hite-hitehon obut jala matat hagogoon dot hasangapon godangi asa maribardo haroroni Tuhan Yesus di 2000 tahun nasalpu sian ari haroroni Tuhan di ari parpudi molo haroroni Tuhan Yesus di ari naparjolui mardongaton doa mang inang mardongaton molo ari haroroni Tuhan Yesus naung ro ibana 2000 tahun nasalpui mardongaton do Tuhan Yesus mardongaton haleaon mardongaton museng mardongaton haporsukon ya mardongaton haporsukon ay namanean dirina do ibana laho paluaho kita jolma alai molo aroroni Tuhan napadua halihon molo ari haroroni Tuhan Yesus napadua halihon didokodo disi mardongaton mardongaton hagogoon mardongaton museng mardongaton hasangapon jala tahati dakodo ganu minggu ima di dia do tahati dakoni di ponggol na paduaon hata porsiaoni au porsia tadoko majolonoang ponggol na paduaon au porsia di Yesus Kristus tabo todo pekana manginang tadoko josada 2 tolu au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tinibuhon ni si Maria nagabe-gabe santo di porbadia andorang sohabubuan ido tuhata natumau na bernit di panghuman ni selatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanu atorudung ditanom na mula mangolu do ibana di hari patoluhon na manaik tu surgo lahun dul tu siamu di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana paimamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangolu dot na mate jadi molo ponggol paduahon hata hapor siautai madokon naroma Tuhan Yesus laho manguhumi na mangolu dohot na mate jala ima ujung ni portibi na ta ingani on
Alania mang do tamuna kainan. Tugas ta molo taringoti taringot tu parusia. Molo taringoti taringot tu ari haroroni tu hatta napadua halihon. Ahado tugas ta di bagasan tikion. Tugas ta dang pola mga ramal-ramal sa di hari ma ro ari haroroni Tuhani. Ala memang buasa. Arong do kelompok-kelompok na mga ramal nama dokon naro nama Tuhan. Arong do sape mendetel di dokon nasida ro nama Tuhani tanggal nasaon bulan nasaon dohot tahun nasaon. Arong do nama dok tahun 2022 naro nama Tuhan. Tugas tadangi, ya, tugas tadangi. Alai, botot tado memang dak sehali dua hali be aka na mga ramal-ramal taringot tu ari haroroni Tuhani. Dan itu pun sudah ada dikatakan Yesus dalam Markus 13 ayat 22. Jadi mulu saya dong do pena mga ramal dohot na mandokon naro nama Tuhani tanggal 2 bulan 12 tahun 2022 molonin na panurirang pergagap doi. Dan Yesus juga membuat itu dalam Markus 13 ayat 22 nama dokon sebab Mesias palsu dan nabi-nabi palsu akan muncul dan mereka akan mengadakan tanda-tanda dan mujizat dengan maksud sekiranya mungkin menyesatkan orang-orang pilihan. Jadi itu tugas Nina Sida mangaramal ya, mangaramal dohot madokon naneng ro nama Tuhani tanggal 2 bulan 12 tahun 2022. Amang inang di bagasan tikyompe gurang do aka panurirang pergagap hehe ya. Gurang do aka panurirang pergagap manang nabi-nabi palsu hehe di bagasan partikyanon. Alani manat hita unang olo hita dililuhon nasida. Alai ahado tugas ta managam ari haroroni Tuhan. Maranatha roh Tuhan. Amen say tibu maro. Managam ari haroroni Tuhata napadua halioni tugas tadang mangetong-etong. Adigan maro Tuhan Yesus laho mabuan portibion, laho menghancurkan portibion. Dangibe tugas ta. Alay ado tugas ta amang do tamuna ka inang. Mangula mahodo denggan. Mangula mahodo denggan sa denggan di denggan. Ya. Martangiang mahita amang inang. Ro mahita tu baga coro ni debata. Jala ulahon aka nadenggan. Aidak taboto nak kiningan sa di hari maro ari haroroni tu hatta napadua halihon. Topudo ro. Topu son topuni panakoborngin. Molo panako dakka topudo tahero harorona amang inang. Songon nama sa di bakaran waing. Ada tayo kuari hujan bandang ya sekarang ya, banjir bandang. Isa nama botoroi ahagwarra banjir bandang. Songoni na baru-baru nama sa di Samosir. Katopudo topuro haroroni banjir bandang na di Samosiri. Dot aka bencana-bencana isi horo mana maboto adiga maroi kan. Jadi molo didokon hari kedatangan Tuhan yang kedua kali itu adalah sebagaikan pencuri
molo panakko dang pola marbuah-buahi ro. Alai songo dia do panakko, topuro haroroni panakko. Ya, ise horoa menduga-duga ate. Si Aldi Nababan kan, namoding nadi mahasiswa nadi Bali ise orang menduga-duga molo barita na tabereng di TikTok noang bahwa dia itu adalah manusia yang sangat baik, ya, manusia yang sangat baik. Dangarong pola si surakon aka pangalahona jala burjuda ibana merna tua-tua. Alai ima topudo permodingna hitungan menit, hitungan jam do permodingna dang bina dang satu sadaryo kan dang taboto siapa yang membunuh siapa, si Aldi Nababan. Alai topuma permodingna. Karena itu lamang dan inang di bagasan turpukta sadarion di paingot dohita waspadalah, berjaga-jagalah bahwa kedatangan Tuhan itu bagaikan pencuri yang datang pada malam hari. Alani ikon berjaga-jaga dohita. Hamuna kamang dohot tamuna ka inang di bagasan turpukta sadarion ima si Markus na disungguli dohita bahwa kedatangan Tuhan ini di gobarro di si ada tanda-tanda kosmis, tanda-tanda kosmis isarana ninna makolom matani ari dibaritao do musing dang marsino dang be bulan. Dibaritao do museng di si merdabuan maninna akka bitang nasian langit. Dibaritao do museng di si humutal ma akka hagogoon ni parlangitan. Jala di ayat 26 didok jadi daun nasida ma anak ni jolma naro marhite-hite obun matat hagogoon dohot hasangapon di jolma. Iro museng disabung ma di ayat 27 laos disima suruon ni aka pardi surko papunguhon aka napinilitnai sian desa nawalu sian suhi ni tano saat rodi suhi ni langit. Berarti dalam menantikan kedatangan Kristus yang kedua kali ini, Yesus akan datang menghakimi. Yesus datang di dalam keagungannya untuk menghakimi. Molo didokon manguhumi berarti uhuman di Yesus mahape parngoluata tagan mangoluhi tadi portibion songo dia do parngoluata uju mangolu hita di tonga-tonga ni portibion akana burju akana ringgas marmingku akana serep rohana akana pardame sejahtera akana mangulahon ulau ni debata Roma hamu akka damang dohot daina. Jala akana si ulahon akana jahat akana say mangulahon dosa ninna disi daw mahamu sian au lau mahamu sian au ido na tabereng nakringan marhite ayat 27 suron nama aka pardi surko papungon na akana pinilitnai sa desa nawalu siya suhi di tano saat rodi suhi ni langit. Damang dohod dainang nawhawlongi hami di bagasan goari hatta Jesus Kristus. Atong molo songoni molo tabereng do ari haroroni Tuhan di turpuk Markus di bidu 10 tolu di bagasa tikion di payo dohita amang dohot tamuna kainang bahwa Advent ini diajarkan kepada kita untuk memperbaiki kelakuan, untuk memperbaiki diri, untuk memperbaiki karakter kita.
tarsongo dia do memperbaiki diri on. Memang mal murado on jala boy do hono muna aihonian amang sehira so di portibiodo pihita babuhado bayano memperbaiki diri jolma pardosa do iba toho do jolma pardosa hita toho do di tonga-tonga ni portibio kita alay na nang dohonon na tuhita amang do tamunak kainang bahwa di bagasan ari haroroni Tuhan na padua halihon didokod do tuhita dungo mahamo unang tarpodom haporsyaon muna akahala na dungoi sungod dia do horoh akahalak na dungoi ima naolo mangulahon akaulaon na denggan naolo memperbaiki diri naolo memperbaiki karakter masing-masing naolo mubah na parjahat inan gabe parholong ibana ima ngolu na dungo ya ima ngolu na dungo dangholan na ngolu na modum kan didokon unang tarpodom ninna kan unang tarpodom ubay majolo neng tuhita di bagasa tikyon sada tudosan usuk majolo hamuna molobor hati tatu luar kota molobor hati tatu luar kota misalnya marpesta mahita jala di pukul tolu 1:04 manogot neng borhat hita bohado misalnya bis kita akan berangkat pukul 3 dan kita mau berpesta keluar kota bohado tarpodom dope hamuna molonong nga di sokon di gereja mahita marpungo amu lansia manang na hamuna kamang hamu kainang bohado tarporo bope hamuna molo idok borha jam 3 sa gereja on molo marpesta hita contona parang bena tarporo be batung tarpodom pe bana tarpodom si manuk-manuk na mati tokki-tokkin dungo tokki-tokkin modohodok tokki-tokkin bah ngajapi gaon ngasai busi saon apalagi museng molo luar kota contohnya hasuhuton nasida ya godang ma contohnya di udang batadoko majolono yang sabis parwisatai godang akaina godang akaama akamai peka molo contohnya kan ngaikon tor merhuwe mana merjas itu kan bakaina dorang soborhat jam 3 manang sebelum berangkat naik bis kan jolo marsalo do halaki jolo marsalo do akaina apalagi mulu hasutan baulo nama manukap ibana modum dah pai mau jam 3 ido kana manginang ido dah dangarong namar molonu ngamarsalo nakaina nang borhat tami ba jam 3 sogot contona tu Semarang contohnya manang na tu dia majo ate tua luat na dawon dia tu ngadong be na buah na modom ibana terlentang modom sotuk segan no sasang naikan gabe marhua na makaina manukka na ibu tamu do manukap iro kan belakui hamu kainain iro kan dia tu modom boti hamu ngai salok kamu munai boti alai marhua manukap ya manukap na madang terlentang betong boti sotuk segan don sasaknya kay inataykan hira tarsongonima panagamata manomu ari haroroni Tuhan na padua halihoni ikon dungo hapor syauta unang tarpodon jala hita pe di bagasan tikyon neng marnatal nama neng marnatal mulai sa sekolah minggu 1 lansia molo marnatal sian danak sekolah minggu 1 lansia berarti na dungodoi hapur sionyetong dungodo hapur sionni ali satu hal yang kami terobos dari panitia Natal 2023 ini unang tarpodom nadi weki maka tanggal 26 itu adalah Natal wek amin ngeberi tahu situat tatu hamukan akka dia ma penampilan muna misalnya wek sada penampilan na ya dah kula merliturgia tong ikonarong do siak kamu misalnya paduan suara sian weki unang holan na monggop unang holan na murum weki
Unang holan naka kategorialon marnatal, tetapi di tanggal 26 Desember nanti itu adalah Natal week, diprioritaskan untuk week. Alani dungoma weki. Ay tortarida dono ni week piga mana mudum. Week piga mana naha na dungo. Nah, jadi hamuna akamang dotang muna kainang tunjukkanlah kreasi amang inang di tanggal 26 Desember itu adalah Natal week. Jala di bagasan nama nomo-nomo ari haroroni Tuhan Yesus hita marhite kelahiran Yesus Kristus di bagasa tikion ba ikotongdo dungo hapor siauta tarsongo dia do na dungo hapor siaunon. Ayo do sikap mabarbar holas di apalagi di halak Batak. Molo hurang konsumsi di halak Batak na urang barungut-ungut. Dia do da panitia Natalon lasarong do dilihat kalakot tiba jagal B2 ini na contoh na manang na roti na urang barungut-ungut. Ya. Halak nadungo bukan seperti itu. Halak nadungo ikon bersabar ibana. Tangit tur marungut-ungut jalapi tur manaritai. Bukan seperti itu orang yang dungo. Hapor siaw natar porum gogwari. Ura marungut-ungut, ya. Ura mamereng akahurangan ni jolma. Ura mamereng akahurangan ni dongana. Hapor siaw natar porum do guarni. Alai hapor siaw nadungo, dia bersabar, ya, dia bersabar dan dia berdamai sejahtera, dia penuh kasih, dia penuh cinta, dan itulah hapor siaw nadungo. Atau ngamang dota muna kainang, dungo ma hapor siaw ta di atpen na parjuluon, alaw patali hitaan non. Manomo-nomo ari haroron itu hatta di bagasan turpukta sadarion di paingok duhita asa dungo mahita dungo hapor siauta lau manomo-nomo Kristus unang be tarpodum hapor siauta hinor honi akka kenikmatan dunia ini. Bui do gabe tarpodum hapor siau ni jolma alani hatatabo ni portibian bui. Boy do kana manginang, boy do tahe basu sukuk kamu na, boy do tarporom hapor siaw ni jolma di portibion ala ni hatatabu ni portibion, boy, ya, saya ipikiri mana ma artana onatong, bohado jabuon, bohado apartemen namion, bohado tanuan, sudah pikiri, ujungnya moloni aja, boha sedang marminggu ho amang, inang, madamang, dak sangat. Ari minggu pekari judua ninna ba tahen naruhan. Madamang baru bayenon gudak pinikiran na anak kon nibaon jabu nibaon jadi dak sanga marminggu imana di guaranna hapor siaon na tarpudom. Jadi sotuk songoni hita. Alai marhapor siaon na songod dia mahita marhapor siaon na dungo. Ketika Tuhan datang melawat kita ditikiro Tuhan manopot hita nunga siap sedia hita nunga fulbe minyakta nunga songon 5 gadis na bijaksanai hita manomu-nomu oro adang songon 5 gadis na nautoi behita marhuai 5 gadis nauti tarporum nasida ditikiro oroan panguli. Amin martang yang mahitan. Mauliate di pasa rohanami tuhwali tuha di bagasan tikion nunga hubegi hami hatam nabadiyin asatung dungo hapor siaw nami managam ari harorom napadua halihon. Di bagasan tikion dipersiap pokodo mental nami ali Tuhan. Dipersiap pokodo karakter nami. Dipersiap pokodo ng moral nami, dipersiap pokodo ng hadirion nami, asa tung denggan
uju mangolu hami di tonga-tongani portibion. Dan gabi roha na say marungutungut tami. Dan gabi roha na say mga lululului hahurangan ni akadongan nami. Alay ale Tuhan gabi haporsyaon na dungo mahami manomunomo ari harorom na padua halion. Aliri bata Jehovah di bagasan tikyon utangnya ko kami manang si Stephen arito ng songoni ng Rika Boru Pasaribu di tanggal siya Desember 2023 naing madjalo pasu-pasu parbagason na sidang. Toktong dungoy haporsyaon ni nasida ali Tuhan. Jalagabe ripe sitiruon ma nasida di jolo nami tarlumobi ma di hadapanmu na badiay. Aka kegiatan-kegiatan nami di bagasan minggu-mingguon. Natal PPD na maringana di Bandung Timur. Natal Seksilansia na maringanan di HKBP Semarang Barat. Songoni manang Natal Sekolah Minggu na naing patupaw nami di bagasan Sadarion. Asahoma jong-jong di tonga-tonga nami. Pasu-pasu saluhut na nang ruas ni Huriam na naing madohoti Natal Sekolah Minggu Sadarion. Songoni nang yanak kon nami asa buhay tutu denggan anon nasida patupahon Natali. Songoni maale Tuhan akaruas ni Huriam na hurang hipas pamatang na jalay ko dirawat di rumah sakit, manang dirawat di Jabu, manang na di bagasan pemulihan nasida. Tu bagasat tangan mo mahupasat tami saluhut na nasida. Asahoma na pamalupon parsahito ni akaruas ni Huriam na tagan diop nami di rumah sakit manang na perawatan di rumah manang pemulihan homatong ali Tuhan na pamalupon sahit ni nasida. Secara khusus nang tuinang nyonya si Tompul boru padiangan ali Tuhan tuho mahopasat tami nasida Allahu boto hami na hurang sehat nasida homa ali Tuhan na pamalupon inang nyonya si Tompul boru pandiangan ali Tuhan asaboy ali Tuhan butommu sahit ni nasidai jalaboy ali Tuhan malum boy museng rona sida tu bagacoro na pinarbadian mon songoni mali Tuhan nang akapelean naung upatupahami di bagasan minggu-mingguon pelean tuhuria nang pelean tu pembangunan nang aka pelean na asing pe upasat tami masalu na tuho asahoma na mamasu-masui jalahoma na melipat gandakan berkatmu tutonga-tonga nami ali Tuhan naung pasahaton akapelea dito di bagasan minggu-mingguon. Songoni maaka na marulang tahun di bagasan minggu-mingguon nang marulang tahun pernikahan homa na mga leon gadyang ni umur jala homa ali Tuhan na mga leon damay sejahtera tu aka rumah tangga na berulang tahun di bagasan minggu-mingguon molo so sikop dope ali Tuhan parsaripio ni nasida hinorhon ni pinopar na so adong dope pasikop mali Tuhan lehon ma tutonga-tunga ni nasida yanakon asa boy tutu ali Tuhan pasu-pasu mo ng keluarga per keluarga na marulang tahun pernikahan di bagasan minggu-mingguon atong ali Tuhan gurang dope na naing sitanya konon nami di botohodo akan nasolot di bagasan rohanami alay ali Tuhan upasa tabi matanyang namion mga saon guarna mo Jesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Marede mahita siyan buko ede 530 siya hut mahita
pengupilian operasional gereja. Tatangnya konma peliata tu ado pani debata. Ale debata amana bina di banua gijang, horo haroruan ni saluhut silalo naringgan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasa tabimat siya nanilihon mi tuhami, pelian nami tuho. Say jalo may gabe wap na husus di jolom,
Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami peleanon, pati bulhon harajaon mo, dito nga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim, asalam tadahami godang ni silolon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanabi na di banua gijang, say pirorbadi amagwarmu, say romaharajonmu, say South Maloma de Roham, di banua tongon song na di banua gijang, leon matuhami sa derion hangoluan siapari, se sama dosa nami songo panesanami, di dosa ni dong na merdosa tuhami, una kami tugitu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaurhon madamena tu todim. Amin. Selamat Advent madihita saluna. Selamat Advent.